Молодечно, как мы его называем, город солнца. Вот. В Вроцлаве я 9 месяцев, и я выбрал тематику, которая во мне сейчас как-то сильно откликается, потому что я выбрал тематику природу, так как я пришел к выводу, что все, что нас вокруг окружает, леса, озера, животные, которые бегают свободно, и тем, что славится наша Беларусь именно вот своей красотой натуральной, мне придает какое-то счастье и просто энергию. Вот. Верш называется «Королева природы», Анатолий Полутенко. Не описать красы природы, багацце усіх яе праяў, каб не нанесці яўнай шкоды, бо Бог і слоў такіх не даў. Няма слоў узнёслых у паэта, не хопіць фарб у мастака адлюстраваць багацце гэта, вялікасць боскага вянка. Як можна расказаць пра горы і пра адгоркі дзіўных скал, або як у буру ураз на моры паўстаў з вады дзевяты вал. Таму бязглуздыя заняткі у словах копіі ствараць лепш, чым кароткія нататкі, арыгіналы пазіраць. І фота вершаў аб прыродзе складаць для чытача не след, бо кожны ў стане пры нагодзе пабачыць сам чароўны свет, але пачуцці ад прыроды знаходзіць радасны выток. Як можна пабароць нягоды, прырода мудры дасць урок. Дзякую.